Aplicamos fuego debajo de cada sépalo para que sus puntas se doblen hacia abajo. Necesitamos cinta satinada, encendedor, pistola para aplicar silicona, una tarjeta de molde, tijeras, cinta floral verde. Tomamos la cinta de color verde, lo enrollamos en la tarjeta por su ancho, es decir, 5,5 centímetros. Son 6 vueltas en total. Te sugiero no darle más vueltas para que las piezas no salgan en diferentes tamaños. Y en cada pieza haremos la forma de un sépalo, de esta manera. En total hicimos 6 sépalos. Pasamos el encendedor en los bordes. Asegúrate de usar la parte azul del fuego. En esta flor lila pegaremos los sépalos. Coloca la silicona por la parte brillante, y es que queremos que sus puntas sobresalgan de la flor. Vas colocando una al lado de otra, tocando la brocheta.
Aplicamos fuego debajo de cada sépalo para que sus puntas se doblen hacia abajo. Y finalmente colocamos la cinta floral. Apóyame con un like, comparte, comenta y suscríbete. ¡Hasta la próxima!